Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa 28 nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 49 ka naˉ 16. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ leunˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ ve laꞈ taw k'aw hk'oˆ lo ngaˬ bvuhꞈ keu taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve laꞈ taw hk'aw lo, laꞈ taw k'aw hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma na nyi piˇ-a kaꞈ, yawˇ yaw hk'awꞈ laˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma ve haˍ kuiˬ kanˉ hto piˇ-a kaꞈ, yawˇ gu hteˇ leh gu daꞈ laˇ g'a ve, chi hk'e taw taw ceuˬ ve chaw maˇ cawˬ g'a heˆ neˬ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ yaꞈ leh caˇ nyi gaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ cawˬ ve, yawˇ hui jehˬ daꞈ ve, saˍ laꞈ lonˉ chi laˬ laˇ k'o, yawˇ yaꞈ taw tuˬ te-a. Cheꞈ nehˬ-a ngaˆ yehˇ, ngaˆ hpui hk'aw ve ngaˆ yehˇ teˇ hkeh cawˬ kaˬ lo ka leh laꞈ taw hk'aw keu-a piˇ-a. Saˍ laꞈ lonˉ laˬ k'o na nyi leh, saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ laꞈ sheh hk'aw keu-a ve ngaˆ ehˉ chi teꞈ-a ve laˇ, suh-a ve laˇ k'o na nyi piˇ-a. Teꞈ-a ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ teꞈ teꞈ ve, teꞈ-a ve k'oˆ laˇ k'o nyiˉ pehˍ leh awˬ suh kuˇ maˍ piˇ-a. Awˬ suh kuˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ teꞈ teꞈ ve chi hk'a dehꞈ maˍ piˇ-a, yawˇ yaꞈ taw piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Saˍ laꞈ lonˉ laˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ chi jaˆ nyi taˍ leh, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ k'oˆ ve, na nyi piˇ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ g'a k'oˆ ve, yoˬ laˇ k'oˆ yoˬ k'oˆ ve, k'o k'oˆ cheꞈ ngaˬ laꞈ sheh hk'aw ngaˆ ehˉ teˇ hkeh chehˇ ve chi awˬ teꞈ laˇ awˬ suh laˇ k'oˆ ve, ngaˆ yehˇ chi teˇ hkeh teꞈ ve suh ve k'oˆ ve chaw, yaˇ paˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ g'aꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ laꞈ taw k'aw hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve mawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ toˆ hk'aw lo ve iˉ kaˆ lehˬ, dawˬ gaˇ k'o dawˬ, ngeuˍ baˬ gaˇ k'o ngeuˍ baˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve. Canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ca gaˬ-e k'o lehˬ, shu ve laꞈ sheh hk'aw lo nawˬ lehˬ shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw hk'aw lo tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ te tuˬ ve kanˇ paˆ, yawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw hk'aw lo tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 41 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, ngaˬ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh te leh ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sha paˉ k'oˆ ve maˇ keu taˍ naˉ G'uiˬsha ga laˇ ponˬ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ ve Liꞈ hpu, Leˬ ma ve Liꞈ hpu k'o laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh te leh nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 137 awˬ hk'aw lo laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh te nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve ceh tiˉ k'oˆ ve Laˇ hoˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh k'oˆ ve chi paˇ ve le. Teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ 49:16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw hk'aw lo bvuhꞈ-a ve ceˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve chaw luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve, nawˬ htaꞈ k'oˆ ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ k'oˆ ve chaw nawˬ ve awˬ meh ngaˬ ve laꞈ taw hk'aw bvuhꞈ-a ve laꞈ taw k'aw hk'aw Ngaˬ hui liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te taˉ jaw ve teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve, mehˆ k'o chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tawˇ shaˍ laˇ k'o, leˬ laˬ dawˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ naˍ meuꞈ taˍ yuˬ leh laꞈ taw k'aw hk'aw bvuhꞈ ve. Cuˇ yehˬ lo liꞈ ca, liꞈ ca na-e k'o maˇ g'a k'o, nawˇ piˇ dawˇ k'o laꞈ taw hk'aw a yehˇ hk'aw bvuhꞈ keu k'ai ve maˇ mawˬ tuˬ te ve, laꞈ tcuhˆ peuˬ tcuhˆ k'ai po tehˉ hkaˆ keu k'ai ve, loˍ laˇ k'o laꞈ taw k'aw a ciˉ yehˬ leh nyi ve. Laꞈ taw k'aw hk'aw k'oˆ ve chi maˇ leuˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, maˇ leuˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ le. K'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˇ ceˇ, yawˇ ve laꞈ taw hk'aw ngaˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ-a ve ceˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ yawˇ ve laꞈ taw k'aw hk'aw lo cawˬ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo mehˆ k'o G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw hk'aw lo cawˬ-a ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ yoˬ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw hk'aw cawˬ-a ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve suh ve chi G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw hk'aw cawˬ-a ve mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. A shaꞈ teꞈ ve suh ve k'oˆ chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve laꞈ taw k'aw hk'aw, yawˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ ngaˬ hui yawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve. G'uiˬsha awˬ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ htaꞈ meuˆ keu piˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi le, awˬ hoꞈ jeꞈ yuˬ leh awˬ hoꞈ ha te leh, yawˇ naˍ hk'awˇ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve meuˆ keu piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha meuˆ keu laˇ ve a shaꞈ chi kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ g'a ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve suh ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha lo htaꞈ ca ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Cuˇ yiˍ piˇ leh 17:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, oˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to jeꞈ lo k'awꞈ k'oꞈ e leh nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ jeꞈ hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'aw ceh duˇ tuˬ a laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ chi G'uiˬsha geh k'oꞈ e tuˬ loˍ ve, chi pa taw G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ awˬ pon a shu te laˇ g'a le. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ te laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw, chi ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a htaˇ ceh g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve suh ve k'oˆ chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve mehˍ. Chehˇ sha puiˉ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ, awˬ daꞈ daꞈ e kaꞈ hpu suh la ve, zuhꞈ e yoˬ k'oˆ leh zuhꞈ e kaꞈ zuhꞈ suh la ve, chaw caˇ peuˬ leh tu e kaꞈ suh la ve, chaw caˇ yoˬ k'oˆ leh mawꞈ k'aw mawꞈ hk'aw maˇ loꞈ e kaꞈ hpu suh la ve, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tanˇ leuˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ loˍ ve maˍnaˆ shiˍ G'uiˬsha caˍ piˇ ve, Chiˇ mvuh 145 maˬ ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ taˍ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ caˍ yawˇ taw piˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hkeh maˇ g'a meuꞈ suh tuˬ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve nu chaw yaˇ oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:19 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Chehˇ sha ve laˇ, nyi ma sha dawˇ sha ha lehˬ ve laˇ, maˇ heˆ k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ laˇ, veuꞈ tuˬ va k'aˇ tuˬ laˇ, a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ laˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon, aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ haꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawˉ ca-oˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 6:25 tehꞈ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, kanˉ maˇ cawˬ laˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Ca tuˬ maˇ cawˬ laˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ kanˉ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ca laˇ taw laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ gaˇ k'oˆ kaꞈ Yawˇbaˆ hk'e le yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. K'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. 18 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la leh ngaˬ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ ve yoˬ. Naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ g'awˬ tawˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ leh ngaˬ htaꞈ hk'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ ngaˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh, G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw lehˬ ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'awˬ tawˆ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. 138 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 34 ka naˉ 10, 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'awˬ tawˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ k'awꞈ g'awˬ tawˆ tuˬ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh chi, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh shu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'awˬ tawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw hk'aw lo, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te tuˬ ve kanˇ paˆ yawˇ geh cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ-a k'o, a shu yuˬ lo yuˬ g'a tuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve 28 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo a shu kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a ceˇ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo a shu kaꞈ lu yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, chi awˬ yeˬ jaˇ ve yoˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ htaꞈ hpanˍ te, coˬ teˇ maˬ hpanˍ te ve coˬ chi awˬ nyi-a k'o suhˆ chi awˬ hpeuˇ-oˬ ve, chi pa taw awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, a pa laꞈ sheh hk'a leh sheh-a taꞈ mehˍ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ sheh k'oˆ ve, maˇ sheh k'o ce la ve k'o, maˇ heˆ ngaˬ pa-oˬ, nawˬ aꞈ sheh a k'o ngaˬ laꞈ sheh hpehˇ shuˆ e la ve kawˆ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw hpehˇ k'ehˆ e la ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ sheh a laˇ k'o, nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ hpehˇ ce, nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ sheh a laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw laꞈ tawˆ hk'aw hk'aw cawˬ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, hk'a shuˍ shuˍ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh, G'uiˬsha ve laꞈ taw k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ taˍ ve tehꞈ, ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ tuˬ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo, G'uiˬsha ve laꞈ taw hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e hk'a leh te k'ai puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'oˆ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˆ te awˬ yanˇ shonˇ chehˇ ve, G'uiˬsha paˇ lo maˇ jiˆ laˬ ve chaw kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a lawˬ-e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ nawˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaˉ kuiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw teˇ nyi po teˇ nyi a shaꞈ teꞈ lawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca puiˉ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw uiˍ la daꞈ la leh henˇ leh jawˬ leh shiˍ la puiˉ la leh awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'aˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ jaˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ g'a nuˇ nawˬ g'a uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve yaˇ, bon uiˍ ve Jawˇmawˇ geh k'ai tcuh laˇ. Nawˬ pa taw tcuh nawˬ dawˇ shiˍ pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ pa lo shaˍ htaꞈ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo sha jaˇ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ jawˇmawˇ uˉ to tcuh laˇ sheˍ.